Alors les gars, je faisais un tour de bacon. Et là, un bruit chelou au niveau de mon moteur. Donc je vous fais écouter. Pour les connaisseurs, n'hésitez pas à me dire ce que c'est. Attendez, je vous fais écouter. À mon avis, ça sent pas bon. Putain. Alors attends, je vais me mettre sur le plat écouter ce bruit. Vous entendez déjà un peu?